Ete du Carmine mi kon, du Carmine mi kon, du Carmine mi kon, kondre sabi no taki mi de. Du Carmine mi kon, du Carmine mi kon, du Carmine mi kon, kondre sabi no taki mi de. Du Carmine mi kon, du Carmine mi kon, du Carmine mi kon, kondre sabi no taki mi de. Du Carmine mi kon, du Carmine mi kon, du Carmine mi kon, kondre sabi no taki mi de. Ai mi dya, mi dya, mi dya o. Mi dya, mi dya, mi dya, ai na mi dya. Mi dya, mi dya, mi dya. Te na mi dya. Mi dya, mi dya, mi dya. Ai na mi dya. Mi dya, mi dya, mi dya. Te na mi dya. Mi dya, mi dya, mi dya. Ai na mi dya. Mi dya, mi dya, mi dya. Ai na mi dya. Mi dya, mi dya, mi dya. Ai mi dya, mi dya, mi dya o. Mi dya, mi dya, mi dya. Ai na mi dya. Mi dya, mi dya, mi dya. Ai na mi dya. Mi dya, mi dya, mi dya. Te na mi dya. Mi dya, mi dya, mi dya. Ai na mi dya. Mi dya, mi dya, mi dya. Ai na mi dya. Mi dya, mi dya, mi dya. Ai na mi dya. Mi dya, mi dya, mi dya. Ai na mi dya. Mi dya, mi dya, mi dya. A no yu wawan, no yu wawan de. A no yu wawan. A no yu wawan, no yu wawan de. A no yu wawan, pe yu brada de. A no yu wawan, no yu wawan de. A no yu wawan. Pe yu sisa de. A no yu wawan, no yu wawan de. A no yu wawan. Pe yu omu de. A no yu wawan, no yu wawan de. A no yu wawan. Pe yu tanta de. A no yu wawan, no yu wawan de. A no yu wawan. A no yu wawan, no yu wawan de. A no yu wawan. A no yu wawan, no yu wawan de. A no yu wawan, pe yu brada de. A no yu wawan, no yu wawan de. A no yu wawan. Pe yu sisa de. A no yu wawan, no yu wawan de. A no yu wawan. Pe yu omu de. A no yu wawan, no yu wawan de. A no yu wawan. Pe yu tanta de. A no yu wawan, no yu wawan de. A no yu wawan. A mi wakti en, a moi man fu a bere mi wakti en. Mi wakti en, a moi man fu a bere mi wakti en. A moi man fu a bere. Mi wakti en, a moi man fu a bere mi wakti en. A moi boi fu a bere. Mi wakti en, a moi man fu a bere mi wakti en. A moi boi fu a bere. Mi wakti en, a moi man fu a bere mi wakti en. A moi boi fu a bere. Mi wakti en, a moi man fu a bere mi wakti en. Ye mi wakti en, a moi man fu a bere mi wakti en. A mi wakti en, a moi man fu a bere mi wakti en. A moi man fu a bere. Mi wakti en, a moi man fu a bere mi wakti en. A moi boi fu a bere. Mi wakti en, a moi man fu a bere mi wakti en. A moi boi fu a bere. Mi wakti en, a moi man fu a bere mi wakti en. A moi boi fu a bere. Mi wakti en, a moi man fu a bere mi wakti en. Odi, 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 mensen. Goeiedag, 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 goedenavond, goeiemorgen, goeiemiddag. Iedereen pe un de tide tapu a dei disi. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Nana, nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo konfo, kaba fu kaba, pove fu pove. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu nanga ala lespeki nanga sakafasi. Ik ben niemand anders dan Gino Viet, obiaman Knovian Kantasi Obia. Èn dati na mi mensen, nanga ala lespeki nanga sakafasi mensen. Zo te zien is alles heel goed op Facebook. En kon mi luku wan sani even, efu dati de dya bun tu. Efu a no de bun, moet ik even wat gaan doen om alles te laten gaan hoe het moet gaan, mensen. Èn san mi denki mi ben go du wan sani even, dati ala sma na YouTube kan si mi taki ala sani de bun na fasi, mensen. Den man e taigi mi dyaso mi o perform son sani, maar hopelijk niet. Maar efu ala sani de bun, dan gaan we heel goed alles bij elkaar zetten, dati no wan dyugudyugu no de, no wan problema no de, taki ala sani e waka na fasi, mensen. En zo gezien, zo gezegd, zo gedaan is alles goed. En dan heb ik iedereen daar zo weer op waar ik moet zien en horen, mensen. Ya mensen, leki fa mi taki, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a nen fu a Tata Obia, Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Kaba fu Kaba, Profe fu Profe. Mi piki fu piki, mi piki fu gron, mi piki fu pusi, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigisma san de a lontu, èn mi e bari odi gi den bigisma fu unu, èn mi e bari odi gi unsrefi di de tyari un kon arki a program, èn kon luku a program A Konfo na wi sani tide tapu a sonde bakana disi, a sonde mamanten, a sonde neti. En ik moet even gaan piepen, sorry, tide is 5 juli 2026, mensen. Esde ben de wan feestdei dyaso, onafhankelijkheidsdag fu unu esde, mensen, dyaso in Amerika. Maar in elk geval, leki fa mi taki, tide a sonde, èn mi e bari den sma na ini Europa. Un luku bun nanga son, nanga son, nanga son, a no Sranan son, is Europees son, son nanga Amerika son, mensen. Un firi a wiki disi san dyaso, a wiki disi pas a sa, wantu dei geleden, èn tide un ben abi tu dei, un ben abi, kon taki un ben abi heri wiki, mensen. A ben de over 100 graden dyaso na ini Amerika. Wi e taki, wi e du in Fahrenheit, san mi denki. Ma wi e taki degree, ma na Fahrenheit. A ben de gevaarlijk kwere de dyaso, èn mi yere a ben de gevaarlijk kwere na Europa dape. Èn mi hopu dati un alamala, èn mi a no hopu, mi sabi taki un alamala e teki bun sani taki un no e kon siki, of wan sani kon, of un kon dede, un kon taki en plei fa a de, want mi yere furu sma na Europa kon dede. Maar in elk geval, mi hopu un alamala de gezond èn bun pe un de ini a lespeki fu a na, lespeki fu a Tata. Maar in elk geval, mi taigi un taki mi ben firi en dyaso tu, de laatste dagen dyaso a ben de gevaarlijk, gevaarlijk, gevaarlijk weri dyaso. Maar in elk geval, ik heb het overleefd, nog overleefd. Maar het is nog steeds heet dyaso ini a kondre. Maar in elk geval, wi e go doro. Wi e go doro, mensen. Mi o bari ala sma dape na Sranan odi, mi mama dape, nanga radio vanaf kilometer 38. Odi, odi, moeder, mama, odi, odi, mi e taki moeder, mama. Ala mama na, ala umasma na mama. Den wan san de san na mama srefi. Want yu abi mma san e kari mam, ma dan a no mam. Maar in elk geval, mensen. En ala den man tu, want son man na moeder en vader ook in huis. Mi e bari un alamala wan bigi odi. Èn mi e bari ala sma dape na Sranan kondre wan bigi, bigi odi. Heri Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Brokopondo, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje. Ala den kon, ala den pranasi na Sranan, mi e bari un wan hii, hii odi fu dya uit pe mi sidon dyaso. Èn mi e bari den sma dape na, wi e go doro dape te na Javaweg, te na Lelydorp, te go doro te na Sakwik, dape. Wegenwacht A, Wegenwacht C. Ala den sma dape mi e bari den odi, Pont Buiten, Frederikshoofdweg dape. Un alamala dape van Kalawitiwai, Kweeklust, Hannaslust, Bibariba. Èn ala den presi boven. Èn binnenste Paramaribo èn Abrabroki dape, no frigiti den sma dape, èn Rangu Pasi, ala sma dape, Otsoni Point, ala sma dape mi e bari wan bigi odi. Tapu a sonde bakana disi dape na ini Sranan kondre. Èn dape na ini Frans-Guyana groet ik ook iedereen daar zo. Mels, odi, odi. Èn mi e bari ala sma dyaso na Amerika wan bigi odi dyaso. Èn a neef fu mi dyaso na ini Miami. Stesa, odi, odi. Lespeki nanga ala sma dyaso ini Amerika, mi e bari odi, odi. Èn mi e bari den sma dape ini a Europa kondre dape, pe a son de hii, hii dape. A wara te, a wara te, odi, odi. Ala sma dape na Zwolle, moeder, vader, odi, odi. Utrecht, Arnhem, Bijlmer dape. Uit Otterlo, Groningen, Utrecht, ala den presi, Lelystad, ala den presi san mi no kari, èn Bebre dape, ala den presi, brada Bebre, odi, odi. Èn ik groet iedereen daar zo in België, odi, odi, Orlando, fa, o fa, o fa, yu nanga switi nyan dape, odi, odi. Èn no frigiti den sma na Rotterdam, Bella Gili, odi, odi, nanga Weli dape, odi, wi alamala dape, mi e bari wan bigi odi. Un no neem mi kwalijk, mi kan wantu nen, mi no man kari ala den, mi kari ala den, a program no e bigin noiti. Ma mi e bari ala den sma dape na ini Frankrijk. Sinclair, Omaida èn Margate, odi, odi, èn Bayo dape na ini Frankrijk, nanga ala den sma dape, èn mi e bari Garrison, odi dape na Pari tu, odi, odi, respeki nanga frow fu en, nanga den tu boi, tu pikin fu en, odi, odi. Mensen, goeiedag, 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 goeiemiddag. Èn mi e feliciteer ala sma san ben fiyari so de afgelopen dagen, mi sabi fiyari so, fiyari esde, Audrey Plet, odi, odi, dape na ini Suriname, Pararagweg, dape nanga Kenneth Dubois, odi, odi, ba, respeki nanga sakafasi, nanga den pikin den. Odi, odi, en iedereen daar zo in heel Suriname sabi a fiyari so, heel die tapu sabi a fiyari so, in de afgelopen dagen mi e feliciteer unu. En den wan san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer jullie allemaal vandaag met het verlies nanga den dei san pasa, di un tyari un lobiwan go na sabana. En den wan san abi sikiwan na oto, at'oso of na oso, un kon betre es'esi, kon lontu baka na un lobiwan, un no geef op, no, no, no. Nana tata no geef op, yu na te nana tata taki go, yu e go. Mensen, mensen, lobi, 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 mi sidon dyaso nanga switi nanga prisiri. Ik ben vandaag hier klaar, ready fu ala sani. Tide wi o taki. Mi e bari, mi e firi. Nanga san ete mi e bari, mi e firi. En mi e bari, mi e firi. Nanga ete wan dei, mi fergiti a pisi dati, kon go tip even. Ma tori dati o taki tide, mensen. Mi e bari, mi e firi. En even mensen, laat me mijn telefoon even aanmaken, hè. Ya, a sani de, a topic tide na mi e bari, mi e firi. Mi e sari, o fa, san e psa, san e psa, san e psa. Mensen, mi o taigi un wan sani tide. Yu sabi san dyaso. Wan yuru van tevoren mi ben weri, weri, weri. Ma di mi don dya na sturu, of di mi go ini mi dofo dape, taki nanga Titi, mi e firi heel, heel bun, falek switi. En mi o taigi un wan sani, brada, sisa. Na lobi, na bribi, na switi, na lobi san mi lobi misrefi, brada nanga sisa. En fa mi lobi nana tata, en fa mi lobi a obia fu mi de konfo. Brada nanga sisa, en misrefi fa mi lobi, mensen, mi e taigi un, na so tide mi sidon nownow de, nanga soso lobi, nanga switi. San mi o taigi unu, brada nanga sisa, brasa yu hori. Bosi srefi. Bribi tapu nana tata, bribi tapu yusrefi. No meki no wan sani kon tussen yu nanga yusrefi, mensen. Iniwan sani de, a no trobi sari, a no trobi o san. Ma ini ala ten, taki nanga yusrefi. Taki na bun bigi sani san wi alamala e frede. Mensen. Mi wani taigi un wan sani ya, brada, sisa. Pardon, hè. Sonten, a no taki mi no de a sari, a no taki dati mi no e prakseri sani, mensen. Ma dan toch mi e opo misrefi, toch mi e taki nanga misrefi. Wan fa yu si mi dyaso, mi na libisama, mi na yorka leki unu. Ala sani sonten, sonten san wi e miti, san wi e si sonten, sonten, a e miti mi tu. Mi a no 100%, no, a di mi e taki mi na a pikin fu a nana tata, pikin fu mi obia. Pikin fu den alamala san de ini mi oso, èn dido dido, mi lobi den, mi e teri den. Mi e waka nanga den dei nanga neti. Den du san den musu du gi mi. Èn a bribi san mi abi tapu den, a sa 100%. San mi wani taigi un, brada, sisa. A bribi san un mus abi ini unsrefi, a no mus de afu, a no mus de disi, a no mus de dati. Yu no kan bribi tapu tu sani tu, brada. Yu no kan go a kerki freida, satra mamanten, satra neti yu e go a wan yorka prei. Tamara mamanten sonde yu e go a kerki baka. No, a sani dati no e wroko. Yu e bribi of yu no e bribi. Ma yu sabi, winsi yu no e bribi, yu sabi taki ini ala ten mi a yorka. Yu no meki no wan sma drai yu ede kon taigi yu taki no, yu a no yorka, no, wi alamala yorka. A buba, Solanga a buba de, a yorka de. Te a buba no de, a yorka e go a sabana. Ma ini ala ten, yu leki a yorka, no e gwe, no e dede, noti no e pasa nanga yu. San e psa baka dede, baka te a buba no de moro, mi no sabi. Èn mi no wani sabi tu. Sanede mi no wani sabi? Mi no wani gwe ete. Mi no wani gwe libi a buba disi bika mi lobi a buba disi gevaarlijk. Mi lobi a buba fa mi lobi dati, mi lobi den konfo. Nanga den yorka san de na, san e waka nanga a buba disi. Daarom dati, mi e nyan, mi e dringi, mi e du ala sani. Mi e suku goro a buba tranga. Mi e wroko tranga, mi e oefen tranga, ala sani mi e du. Mi e taki tranga, ala, mi e yere. Mensen, mi o taigi wan sani. Arki. Fu meki yusrefi, fu lobi yusrefi, fu waka yu pasi toch. Na gewoon yu mus taki nanga yusrefi èn arki yusrefi, dati na ala sani. No wan sani no de. Èn a sani tu, yu mus bribi ini yusrefi. A bribi mus de 100%, a no kan de afu. Omdat efu a de afu yu kan libi en. Yu kan teki wan krabasi baka. Arki no. Teki wan krabasi baka, dan yu go taki nanga yusrefi baka. Go taki nanga nana tata. Mi nana tata, gi pardon fu iniwan sani san yu du, san yu no kan de, san yu no musu du, of san de yu sabi san yu du, ma yu du en. Go aksi nana tata pardon, èn aksi libisama pardon, èn aksi den wan san go a sabana pardon tu, bikasi den dati, omeni sani miti den. Ma toch den aksi nana pardon. Fu meki nana tata gi den pardon anga den konfo, gi den pardon fu iniwan sani san den du èn den teki frantwortu. A sani de, a frantwortu san wi brada nanga sisa mus teki, mus abi. A no kon taki bigi fasi, a no kon taki yu o poti yusrefi, yu o lagi yusrefi fu iniwan fasi. No. A lespeki na mama fu obia. A lespeki de mus de ini yu, a no trobi. Mi o gi wan tori san psa na wrokope. Wan supervisor toch. Wan wrokoman leki mi. Un ben taki anga supervisor, a supervisor taigi en wan sani fu dati. A taki, ya bas. Mi taigi en, a no yu bas. A na en na yu supervisor, a no yu bas. Mi taki a no kan de yu bas. A sani dati a supervisor waka. Tamara fu a kon, a taki no, mi no lobi san yu taki. Mi afronti en. Mi taki mi no afronti yu. Mi taki yu no kan de mi basi. Èn mi no kan de yu basi. Mi taki yu na yu eigi basi. A taki ya pe mi, mi taki no, no, no. Mi taki denki bun. Yu no kan de mi basi. Yu titel skrifi supervisor. Mi taki a skrifi bas. A taigi mi taki no, mi taki si. Mi taki no prei a sani dati, mi taki yu a no basi fu no wan sma. Èn mi a no basi fu yu tu, èn yu a no mi basi. A taki ya, ma mi taki no, yu a no mi basi. No waka nanga sani dati ini mi ede. Yu a mi supervisor, mi e arki yu. Ma yu a no mi basi. Yu si a sani toch. Na a sani san libisma, a manipulatie san a sma, a supervisor abi ini en ede. A e waka. Den e prakseri a supervisor e meki en basi. No. Èn dan brada nanga sisa, san mi wani taigi unu. Un mus sabi, ma baka dati, tamara fu en, a taki tamara fu en, a kon taki a de kon nanga mi. A kon si en taki no. A brada disi, a Afrikan disi, a abi leti. Omdat saide, efu mi no abi leti, a no bo taki nanga mi so switi moro. Want mi sabi wetiman. Den hori tapu afstand. Èn den bigin du gi lawlaw wroko. Lawlaw san go du. Ma no, a no change, a tan leki fa a ben de, fa un ben de altijd. San mi wani taigi un brada ini a sani disi. Un no frede piki. Èn piki sma, piki libisma yorka, leki unsrefi. Èn un no mus go kari sma bas, nooit. Nooit. Èn no meki wan sma prakseri de na yu basi. No. A sani dati toch, brada sisa. Yu e poti yusrefi anga yu konfo na ondro. Yu e lagi yusrefi. Omdat den konfo fu yu na basi fu densrefi. Dan fa wan tra sma kan de basi fu den? A no kan, bika yu abi wan basi, èn a basi na yu, èn a moro bigi basi na Nana Tata. Un no meki a fowtu disi, brada sisa. Un no kari sma basi, èn no meki sma kari yu basi tu. Mi pikin de altijd na fa. No, mi a no yu basi. No kari mi basi. Èn daarom mi e taigi ala brada sisa, te wi e krutu, te wi e taki, no kari mi basi, no kari mi p'pa, no kari mi gewoon broer, no. A de kaba. A lespeki mus de, dati na ala sani. A so. Omdat sele, brada sisa, daarom toch, un mus gi den konfo fu unu ini ala momenti a grani, na a bigi wroko san den du gi unu. Omdat sanede, sonten, sonten, sowan fu unu no e luku, no man si, no man yere, no man smeri den sani san e psa lontu den, san den konfo e meki den si, yere, smeri, taki. Omdat sanede, den no de wan nanga densrefi. Ma te yu de wan nanga yusrefi, dan yu o si na tru san mi e taki, taki yu o si den wondru, den sani san den du. Yu ferstan? Èn daarom sonten, sonten te un de son leisi, un e krei ini un sribi. Un e sari, un wani bari, ma un no man bari. Un wani krei, ma un no man krei. Ala den sani disi, toch, brada sisa, e kmopo fu den konfo. Sonten, sonten un e prakseri taki te yu e wiki te a watra de a yu ai, sede, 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 sede watra e kmopo a mi ai, zomaar. Mi wiki, dan watra de a mi ai, san e psa? Ma dan yu e fergiti na a boskopu, na san den konfo sori yu, san e psa na ini yusrefi, sonten na ini famiri. Dan konfo e tyari en kon poti gi yu. Sonten den sidon, dan prakseri yu wani bari, ma dan yu e hori a konfo fu no bari kon. Of yu wani bari, ma yu aka. Yu wani bari, yu e firi en waka kon, ma prakseri a tapu. A firi gwe, a bari no wani bari moro. Èn dan son leisi ede e kon so bigi taki yu wani bari, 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 ma dan kande a bari so, ha, dan a tapu. Disi sani toch, brada sisa, na sani san e kmopo uit yu, uit den, bika yu na konfo, konfo na yu, yu na yorka, yorka na yu. San e pasa dape toch, brada sisa? Sonten, sonten yu e afrontu yusrefi, yu e afrontu den konfo. Sonten, sonten sani san den konfo sori yu, kon taki wan konfo sori yu o langa ten kaba fu du. Ma yu e taki yu e draag yu futu, yu e srepi yu futu, srepi yu futu, srepi wan den futu fu go du wan sani. Sonten wan lawlaw sani yu abi fu du, ma yu no e du en. Sonten, sonten a kan de taki na a manu of a uma san e libi nanga yu, a e afrontu yu, a e afrontu yu, a e afrontu yu. A konfo e sori ala sortu fasi taki, mi pikin, mi asi, san yu e du, kon gwe. Ma yu e tan, yu e taki, ik hou, ik ben verliefd, ik ben verliefd, mi lobi. No. Dan a konfo e si den sani san e miti nanga yu, dan te yu e go dodon, dan a konfo e waka kon sori sani. Ma toch te a konfo e waka kon sori sani, toch te mamanten te yu opo e si watra de a yu ai, toch yu e taki, ik ben verliefd, ik ben verliefd, mi no wani gwe na wan presi, mi wani tan. Dati a sonten, sonten. Dan yu e firi sari. Verdrietig, verdrietig. Yu broko, yu si broko, so broko, so broko, di broko, dan den e taki. Broko, di broko, dan. Dan san e pasa now? Yu e hori skin hati. Sonten, sonten yu wani lon. Yu wani lon go a busi. Ma busi de so farawe fu yu. Sonten a busi de dichtbij, ma yu no man doro dape. No. Omdat yu e hori yusrefi. Den man taki, sonten wi brada nanga sisa e kroi densrefi, disi na wan sortu kroi tu, wan kroi tu. Dan sonten fa mi e prakseri, a man kroi yu of a uma kroi yu. No, a yusrefi. Sonten wan dyompo a liba, ma liba no de ape, watra no de ape, srefsrefi yu e bari, ho, ho, ho. Yu e krei, ho, ha, ha, ha. Sonten yu e prakseri libisama du mi. Yu e go na wan kwakzalver kon taigi wan lo nonsens, te yu bai disi, bai dati, yu go pai disi, pai, yu go poti so, yu go poti so, soso law. Ma a problema de leti a yu oso. A problema de leti a yu oso, bika yu no wani arki, yu no wani go a waka. Yu wani sidon nomo teki a fofo, yu wani sidon nomo teki a sari, yu wani sidon nomo teki a bari. Hei, hei, hei. A konfo e waka kon. Sonten den e si a bigi mama e kon, nanga bigi koti e kon dansi e kon. Dan a e kon dansi, dan a luku yu so taki, mi pikin, san yu e du? San yu e du? Ei, dyeme. Dan sonten yusrefi e sidon so, yu e dyeme tu. Want a mama de a yu skin. Ma na fo yu e fo yusrefi. Na broko yu e broko yusrefi. Yu go a waka. Yu go suku yepi. Ma di yu doro, a yepi san yu e suku no de ape. Bika a yepi san de yu e suku de leti a yu oso. Pe yu abi fu krin yu oso. Pe yu abi fu du san yu abi fu du. Sonten yu e go a famiri, yu e sidon. Ala sma e lafu, ala sma e prisiri, a yu sidon nomo. Anga swa fesi. Anga sari, yu e luku lontu, yu e dyeme. Bikasi yu e si yu sisa e nyan pon, e nyan bigi fowru, e nyan bigi agu. Yu e sidon. Yu no man nyan bigi agu, yu no man nyan bigi pon, yu no man nyan disi. Yu brada e frei omen leisi go disi, dati, go dati, ala sortu sani, ma yu e sidon e luku. Yu e taki sanede mi no man abi dati tu. Omdat sanede yu e fon yusrefi. Yu e feti anga yusrefi, yu no e arki. Yu no e arki bikasi yu de tumsi bezig anga tra sma sani, in plaats yu de bezig anga yusrefi. Èn daarom mi e taigi un brada sisa, lobi yusrefi. Bribi ini yusrefi, bikasi a fowfow san yu e kisi. Taki te yu sidon so te, dan yu sidon. Te yu e dyeme, yu e dyeme, yu e dyeme, yu e dyeme. Sonten yu no sabi sanede yu e dyeme. Sonten yu no sabi san yu e sari fu. Sonten yu no sabi sanede yu wani lon. Want yu e luku wan lontu, ala sani de gewoon. Ma sanede mi wani lon? Sanede mi e dyeme? Sanede mi wani bari? A tru. A tru de leti a yu fesi. A tru de leti a yu fesi, leti a yu lontu. Dan sonten, sonten dan yu e si yu granpapa e waka kon. A taki: mi boi, san yu e du? Mi ben seni yu go na busi fu go teki sowan sani kon. San pasa? Dan yu e taki, Dan yu granpapa e kon. Dan a taki: teki na watra disi, dan yu wasi yusrefi. Wasi yusrefi. Dan granpapa e wasi. Bika granpapa a wan konfo fu yu. Ma di a wasi, di yu kisi yusrefi baka, yu sidon, yu aksi yusrefi san pasa. Èn dan tu, yu no du noti moro nanga a pisi dati. Ma di a bari wasi, a taigi yu taki: mi boi, yu si a pangi san mi abi dyaso. Teki en. Dan di a gi yu en, dan yu wiki. San yu du? Noti. Yu no go suku na pangi srefsrefi. Yu libi abi sani so. Ma kon wantu dei, wan pikin boi lon kon na yu. E krosi doti, doti, doti. Angra e kiri en sote, sote. A e krei. Yu luku en, yu opo en. Yu opo en, dan yu hori en, dan yu wiki ini yusrefi. Dape, de, na a bakru kai yu. A taigi mi luku no, a fasi fa mi de. Yu mus kenki mi. Mi wani weri krosi, mi wani nyanyan. Wan sani pasa ini yu oso. Someni dyugudyugu de ini yu oso. Te mi taki yu oso, na den konfo ini a oso fu yu. Problema de, taa problema. Omdat san ede, yu no e teki frantwortu. Yu no e teki frantwortu, yu no e de a Gado oso, yu no a Gado basikri. Yu no a basi ini a oso fu yu. Èn wi alamala mus de basi fu unu oso, solanga yu no man de basi fu unu oso, yu o abi na problema disi. Bikasi yu musu de basi fu den konfo fu yu. Bikasi yu sabi, wan basi e drai wan boto, e drai wan heri oso. Efu basi no de, a oso no e go, a oso bruya. Te mama de, a oso bruya. Te papa de, a oso bruya. Omdat mama no e luku den pikin, papa no e luku mama, papa no e luku den pikin, dan a oso bruya, ala sma e lon du san den wani du. Trawan no e nyan, trawan e du ala so sani, a so a de. Yu kon. Bikasi mama teki basi frantwortu, èn papa teki basi frantwortu, a oso no de a bruya. Èn dati na problema dan ini yu. Efu yu no teki frantwortu ini yu oso, dati o psa nanga yu. Yu o waka bruya, yu o bigin nanga sani. Driekwart a tapu ini en, èn e go doro. Yu e go dyugu wroko, yu e wroko wantu dei, wantu wiki, wantu maand, a no kon tapu. Yu e waka suku suku baka. Bikasi wan sani du. Mi wasi nanga alen watra. Ma yu e taki mi no go wasi mi ede nanga, mi no go lon na alen leki pikin boi of pikin meisje. Mi na wan bigibigi uma, wan bigibigi man. No! A no dati. Yu sabi a sani. Lespeki. Na mama fu obia mi e taki altijd. Yu mus sabi wan sani dya, brada nanga sisa. Na yorka san yu daai yu, san yu na yorka. Yu mus sabi wan sani. Un bigin èn un pikin. Un pikin èn un bigin kon poti en so. Ini ala sei, ini ala fasi. Wakti wan sani. Dyaso, san mi taki dyaso. Un pikin, un bigin. Omdat san ede, un noiti e bigin, un noiti e pikin, un e tan altijd pikin, un e tan altijd bigi. Dan mi aksi wan sani, noiti te yu go wan wenkri, pe den sma e seri, kon taki yu abi pikin, den go ini wan wenkri, dan den man e seri speelgoederen. Yu no e go e plei nanga den sani. Sonten, sonten yu wani lon, sonten yu wani lon bon, sonten yu wani du ala so sani san pikin-nengre e du. A no so? Un pikin, a no so? A de so. Omdat yu altijd de wan pikin-nengre, altijd de wan bigi sama. Èn un sabi wan sani, un alamala na pikin-nengre fu Anana Tata. Un alamala na pikin fu Anana Tata. Un alamala na pikin fu den konfo fu unu. Un alamala na pikin fu den wan san go a sabana. Èn di de na sani disi san de. Tak' we pisi unsrefi. We sroto unsrefi. Omdat san ede, na fasi fa we denki sonten sonten. Na fasi sonten sonten fa we si sani. Ma san we si son leisi, na libisama sani, manipulasi e meki dati son leisi we prakseri taki, ei, a so mi libi mus waka, a so mi de, a so mi de, ala so sani. Fa mi si John de, a so mi de tu. Fa mi si Karen de, a so mi de tu. Fa mi si Robbie de, a so mi de tu. Fa mi si Giri de, ape mi de so. Fa mi si Yolanda, a so mi mus de. Fa mi si Jennifer de ape, a so mi mus de. Fa mi si Letitia, a so mi de. Te Letitia bakru fu e bari, ho, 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 a so mi bari. Te mi si a kromanti fu Robbie e kon, a so mi bari. Nono, sisa, a no so. Bika wi alamala abi difrenti pasi. San wi e waka, san Anana Tata poti gi unu. A no te yu e si Robbie e krei, dan yu wani go krei tu. Na te yu si Robbie wani bari, yu wani go bari tu, no. Want a bari san Robbie wani bari, no sabi san na en. A krei san Robbie e krei, no sabi fu san. Den no kan go teki san Robi abi. Nono. Nono. Bika sonten a sari san Robi e sari, na wan tru sari dape. A bari san Robi wani bari, na wan tru bari dape. Yu ferstan? Omdat sanede a bari no wani kon na doro ete. Bika te a konfo bari, suma o de fu ferstan a konfo? Te a puku bari, suma o ferstan a puku? Efu no wan dape no de fu taki na tongo nanga Robi. Faho! A di den no e bari wan kon helemaal. Want dan a kon a luku so, hu, hu, hu. A saka baka. Want a luku kaba. A sabi taki no, a soso mi e waka kon. Daarom sonten, sonten, brada nanga sisa. Efu wan ten de, a e kai fesi doro. Te yu wani bari, ma yu si a bari e aka. Dan yu taki nanga yusrefi. Taki mi bigi sama, baya lespeki grani. Efu a de so yu wani waka kon, waka kon. Ma meki mi ferstan. Meki mi si ala sani san e pasa. Leni mi a tongo efu yu kon taki tongo. Bika mi wani ferstan ala sani. A so, dan yu kan waka kon. Dan mi kan ferstan, dan mi kan taki. Te yu waka saka gwe. Wan sonten so dan a kon fu wan kon, ma te a kon, o fa. Ma te yu taki nanga en taki, oho, mi mama, mi papa. Nana, tata, den wan san go na sabana. Sani e trobi mi o, ma mi no sabi san e trobi mi. Ma mi e begi nanga lespeki fasi. Mi bigi wan san de na lontu. Yu san de ini mi oso, yu san hanka na mi. Waka kon, ma meki mi si, meki mi yere, meki mi ferstan ala sani. Dan yu kan waka kon. Kon, bika di yu wani kon, yu wani taki wan tori. Di yu wani kon, wan sani de san mi mus sabi, san mi e begi. Of lanti de san mi mus sabi san e pasa. Dan yu kon, dan kon kuutu. A so a waka. Na dape yu o si. Èn dape lanti o si tu taki, hei, ayo. Un ben luku fu a bigi, un ben suku fu a bigi sama disi, ai, a waka kon ai. Tide na dei, dan un o sabi fa un waka. Tide na dei, bika a bigi sama disi e tyari a lusu kon gi unu. Èn dan wan brada sisa, mi wani taigi un altijd. A sani disi te a e pasa. Te yu si wan konfo wani waka kon, begi en meki a waka kon. Begi en te na tata, te na den wan san go na sabana, bikasi san e tyari kon. Sonten na a lusu san yu ben suku langa ten kaba. Sonten na dangra san de na heri famiri. A bigi sma disi e tyari kon gi unu. A dido dido. Begi en. Trowe watra gi en. Begi en meki a waka kon. Èn aksi en efu a e taki wan tongo san wi no e ferstan. Meki a si fu en sabi san yu taki. Wan sonten a no wani drai. Ma meki a si sabi. A taki gwe, dan a si kan taigi unu san a taki. Omdat sanede, brada sisa. Sonten te konfo e waka kon. Dan a yuru fu en doro fu kon taki. Èn te a doro so, a momenti dati, te a gwe, dan yu sabi o langa ten baka o waka kon bari. Bika son konfo, te den kon tide, dan kande baka tu dri mun baka, yari a no e bari kon baka. Èn daarom te den kon, un musu meki a kon. Begi en na himba, so fasi na kindi wi e saka, begi en meki a waka kon. Begi en. Omdat sanede, sonten a waka na en, sonten a famiri waka na en, omeni obiasitenti. Èn kande yusrefi waka na omeni tenti, omeni kampu. Ma yu no feni yepi. Ma na bigi sma disi e waka kon. E proberi fu waka kon. Wan sonten, sonten na a si fu ensrefi e hori en. Den begi taki winsi a si e hori en, meki a lusu. Meki a lusu, lusu ensrefi fu en. Den waka kon. Bikasi sonten, sonten, brada sisa, wi, son leisi wi e taki sani nanga mofo san un no musu taki. Èn dan sonten, sonten, leki fa mi e taki altijd. Unu, wi e tai unsrefi, wi e kroi unsrefi. Dan wi abi den problema disi san e pasa. Sonten, sonten. San e pasa furu nanga un brada nanga sisa. Nanga misrefi, mi no e taki a no pasa nanga misrefi. Den konfo e tyari yu gwe. Dan yu e go si sani. San yu si e broki ati so, dan yu e krei, èn sonten sonten san e pasa ini a bere, yu e krei, yu e sari, yu e sari te, bika yu e taki: o, fa, sanede disi, sanede dati. Èn sonten sonten a konfo e kon, a e soi, dan luku san den du nanga mi. Ma den no wani yepi mi. O fa, mi oso broko. San mi e aksi unu, teki wan planga, teki wan kandra nanga wan grasi watra. Sonten sonten un sa si mi o. Sonten taki un tyari mi go a liba. Tyari mi go a liba go wasi. Kon mi ai opo. Sonten taki teki wan krabasi, dan yu wasi mi ede wawan. A dati wan mi abi fanowdu fu waka kon. Brada nanga sisa, konfo, yorka, sonten sonten den no abi furu fu waka kon. Nono, srefsrefi. Kande yu kisi wan pikin palmi poti na en anu, a de kaba. Sonten sonten, en asi soso mus taki tu wortu nomo, dan a dape kaba. Sonten sonten, en asi, a no wani du dati srefi. Omdat sanede, en asi e hori en bezig nanga tra sani. En asi e hori en bezig fu yepi trawan, fu go a obiakampu, e waka go nanga den. Dan en sidon nanga ala den dyugudyugu ini en oso. Nanga ala den sani san e poti tapu en ede fu trawan, e poti fu en na sei. A dido dido. Dan yu e si na brada of a sisa disi. Baka wan ten, dan a sidon kande en wawan nomo. Dan a e luku taki san e psa nanga mi? San mi e du verkeerd? Want mi no e si noti san mi e du verkeerd. Sanede mi abi someni skin-ati, sanede mi e bari? Mi e wiki, mi e bari. Sma e lon baka. Tigri e lon baka. Leguana e lon baka, sneki e lon baka. San so, a sama mi du so ogri? A so sama ogri wani du mi so? Mi no du no wan sma noti, ma sanede dati e pasa nanga mi? Nono. A no libisama yorka de yu baka. Nono. A den konfo fu e waka kon na yu, ma yu e lon gi den. Yu no wani taki nanga den, yu no abi ten gi den. Yu no abi ten srefsrefi, yu e gwe, ai, wan sma kari, a, kon gwe, ai. Ai, ma fu prei, kon gwe. A so yu e lon. So yu e lon. Yu libi ala sani. Sonten yu eigi pikin e libi. Ma den ten san miti yu, te yu e sidon na oso, yu e dyeme, yu e dyeme, yu e dyeme, yu e dyeme. Yu e luku a lontu. A yesi a grontapu e drai a lontu yu. Na sonten sonten yu sidon yu wan, dan yu e krei. Yu e krei, ma yu no sabi fu san yu e krei. Yu e sari, ma yu no sabi fu san, bika yu no sabi. No wan sma no dede. No wan sani psa nanga yu pikin, nanga yu e krei, yu e sari. Yu man e kon a oso, efu yu frow e kon a oso, taki san e psa nanga yu? Mi no sabi. A man e luku. Sonten a man e taki, sonten a uma e taki. Go taki nanga yu bigisma, yu taki ya mi taki kaba. Ma taki san yu taki nanga den bigisma, 10 miniti, 5 miniti, dan yu kaba, dan yu waka gwe. Ma te yu e go nanga yu siti, broko dei yu mus de mamanten e kon a oso. Yu e go a obiakampu nanga den. Kande tu dri leisi wan wiki. Den kari yu dyompo kba. Yu no abi nanga telefon, niti niti, doro dape kaba. A dati na a problema. San sowan fu unu e poti unsrefi na wan sei. Gewoon na wan sei, omdat sanede, sonten sonten yu e prakseri yu e du wan bun. Yu e teki pikin moni, yu e teki yu eigi denki èn yu prati. Yu e prakseri na wan bun sani. Bika yu wani de Moeder Teresa. Yu wani de Gandhi. Yu wani de Pope. Yu wani de ala sani. Soso fu tyari wan nen. Sonten yu e prakseri wan bun, yu e miti wan bun, e tyari wan bun. Ma no san a de yere. Want te wan sma naki yu, yu no naki baka, yu o spu. Yu ferstan? Èn dan wan brada sisa, no prakseri dati yu e du bun te yu yepi wan trawan. Mi no e taki yu no du bun, yu no mus yepi wan trawan, noiti. No, mi no e taki dati. Ma bifo yu yepi wan trawan, prakseri fu yepi yusrefi fosi. Èn prakseri fu yepi yu pikin san de ini yu oso fosi. Of yu man, bifo yu go du wan trawan. Èn prakseri fu du yusrefi bun. Want efu yu abi wan 20 dala ini yu saka, of 1 euro, of 1 SRD ini yu saka, dan na SRD yu e prakseri taki mi o bai wan biri nanga wan porsi nyan. Dan wan sma e waka kon taki, mi brada yongu, mi brada, mi sisa yongu. Nowtu, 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 mi abi wan besi moni fanowdu. Mi go so a bai, ma mi no abi nofo moni, kon baka, yu kan yepi mi. Want te yu a sma dati, mi no man yepi yu srefsrefi, want mi no abi en, san mi abi dyaso, a fu mi. Mi no kan gi yu srefsrefi. No. Efu yu law, brada nanga sisa, go du. Dan no tide of tamara yu o si san yu du. A no tra wiki, ma kande baka wan yari, dan yu o si a fowtu san yu meki, san o miti yu. Want konfo, ei, mi ben taigi un kaba, konfo e strafu. We, ala taki san, ma fa ede konfo e strafu. Omdat san ede, den wani meki yu sabi tak' son sani yu no musu du. Èn efu den no strafu yu, fa yu o leri? Fa yu o leri? Fa yu o sabi te yu no e du bun? Fa yu o sabi te yu e du bun? Efu den no e strafu yu. Èn daarom toch, brada sisa, yu leki yorka mus poti yusrefi tapu nummer 1. Ala sma. De na dorosei. Ala sma de na dorosei. A no trobi yu frow, yu m'ma, yu p'pa, yu brada, yu sisa, suma nen. Yu mus poti yusrefi altijd tapu nummer 1, omdat yu na moro belangrijkste fu ala sani. Sanede mi e taki dati, brada sisa? Omdat sanede, efu yu no luku yu konfo, efu yu no sorgu a buba disi na fa, yu denki yu m'ma, yu p'pa, yu brada, yu sisa o kon poti wan spun nyan dringi na yu mofo? Efu yu siki, yu man yepi den? Efu san e pasa nanga yu, yu man yepi den? Daarom yu mus yepi yusrefi fosi, bifo yu yepi wan trawan. Yu mus poti yusrefi na fa den konfo e sori yu fu du. Omdat sanede, efu a buba swaki, yu no e go na wan presi. Den konfo no man wroko nanga yu. Nono. Nono. Awinsi omeni moni yu abi, awinsi omeni sma e tanapu nanga yu dei nanga neti fu yepi yu, efu a buba swaki, den kan tyari ala yepi kon. Ma efu yusrefi no e nyan, no e dringi, no e puru siki na yusrefi, yu kan fergiti en. A dido dido, te yu e kisi en, te yu e kisi en taki yu e bari, yu e sari, yu e krei, yu wani lon, yu wani feti, yu wani du ala sortu sani san yu sabi taki a no bun. Sma e lon na yu baka, meti e lon na yu baka, ala sortu problema de tapu yu ede. Sonten yu no wani go sribi, wan sonten te yu go poti ede, fa yu poti ede, bam, Sma e bigin kapu yu, e du ala sortu sani nanga yu. Ala sani e psa. Yu e go a presi pe yu no si noiti, yu e si ala sortu sani. Te yu de sonten yu yere ala sortu bari, kan yere fa trawan e taki, ala sortu sani e psa nanga yu. San yu abi fu du? Yu abi fu kon na yusrefi. Waka kon na yusrefi. Kon na oso. Kon na oso, dan yu sidon. Teki wan grasi watra, teki wan orgeade. Meki wan orgeade. Dan yu dringi. Dan yu sidon. Dan yu taki nanga yusrefi. Aksi yusrefi taki, san e psa nanga mi? Mama, papa. Den wan san go a sabana fu mama sei, fu papa sei, na na tata, yu na mama, yu na papa. Un san de ini oso, mi e kari unu, un pikin e kari unu. Un yere mi, un kon taki nanga mi. Sonten yu o kisi piki direct. Ma efu yu no kisi piki direct, no taki direct taki no, mi no e begi moro, mi no e du dati. No, no, no. Tan taki nanga yusrefi. Wan dei yu sa yere a piki. Wan dei san e psa nanga yu, yu sa kisi a piki. Yu sa kisi a lusu. Yu sa fri yusrefi. Èn yu sa si den alamala san de ini yu oso. Na wan san e meki yu frede, san e meki yu e dyeme, san e meki yu wani go a busi, san wani dyompo a liba. A dei e kon. Yusrefi o si a dei. Yusrefi o si a momenti. Yu o si a neti san o pasa. Ma sani san yu mus abi, na a bribi tapu wan nana tata. Na a bribi tapu yusrefi, na a bribi tapu den wan san ben de bifo. Na a lobi san yu abi fu yusrefi. Èn a lespeki san yu abi fu yusrefi anga gi trawan, anga gi nana tata, anga den wan san go a sabana. Na a arki san yu o arki. Na a luku san yu o luku anga yu ai. Na a smeri san yu o smeri anga yu noso. Na a taki san yu o taki anga yusrefi. Ma mi mu taigi wan sani ya, brada nanga sisa. Sonten, sonten wi e bla, bla, bla. Wi e taki, wi e taki. Ma wi e arki unsrefi son leisi? Want dati na bigi sani toch. Wi e arki unsrefi? Èn te wi e si, wi e si san un musu si. Te wi e yere, wi e yere san un musu yere. Te wi e smeri, wi e smeri san un musu smeri. Want sonten, sonten wi e smeri, ma un no sabi san na smeri, ma un no e aksi, ei, san na smeri disi? San na si san mi e si, fu sanede? Want dati na den sani, efu yu no sabi wan sani, yu musu aksi. Winsi a tu, winsi a dri, yu musu aksi. Want yu wani de 100% san na firi san yu e kisi, èn na tru. Want dape na lusu. Dape na lusu fu ala sani. Sanede mi e dyeme? Sanede? Yu mus sabi. Yu mus kon sabi. Ma un sabi wan sani, brada nanga sisa. Sonten, sonten un sabi, ma wi e prei no sabi. Wi e prei no sabi. Wi e prei no si. Wi e prei no smeri. Yu e go fesi wan obiaman, wi e taki, yu e krei ini sribi toch. No, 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 mi no e krei. Kon mi aksi a sani fasi. Te yu wiki, yu no e si yu ai de nanga watra? O ya, son leisi. Yu sabi a sani toch, brada nanga sisa. Son leisi wi libisma, un wani verdedig unsrefi snel. Sondro, èn dape yu e si na arki san libisma no e arki èn tyari ensrefi tapu kowru. Want dan a bo sabi direct san mi e aksi. Ma na a arki san a e arki. Na taki san a wani taki snel, fu taki no. Èn de apostelen, te yu tyari a taki go wan tra fasi, dan yu ferstan san yu e taki. Èn dan a e kisi na boskopu na en ede direct tu. Sanede a ben krei? Sanede watra ben de na en ai? Want a pisi dati na a konfo san e sori en den sani, a e sori a obia. Èn te a obia e sori na, te a konfo e sori a obia, obia e sori a konfo ensrefi, e sori en asi. A luku dya. Sowan ten, sowan ten, so ben sa, so ben sa, sanede, daarom e ben sari. Èn a sari e mopo, a no fa yu o kon a libisama. E mopo fu a konfo srefi. Wan sonten, sonten a sem konfo taigi famiri furu sani, taigi asi furu sani, ma famiri no wani arki. Èn a asi fu en e pusu nomo, e pusu nomo, e pusu nomo. Te nanga lasi a konfo no wani pusu moro. A konfo no wani du noti moro, a konfo e taki tapu mi sisa. Bika yu o siki. Èn a siki o tyari hebi kon na mi tapu. Bika mi abi fu dresi yu. Mi abi fu meki yu tranga baka. Èn a no gewoon. Ma sonten, sonten wi e prakseri. Ala sani de gewoon. Ala sani go bam bam. No, no. A wroko fu wan konfo, a no gemakkelijk fa wi e denki. Omdat sanede un no e si, un no man si san e psa ini a dungru. Dan wi e prakseri, na lolo wroko, na stel, stel. Sonten sowan unu e go a wenkri. Wi e bai sani, wi e bai 10 sani, kande wi e pai fu feifi nomo. Den tra sani un kisi gratis. Yu denki a konfo gewoon e meki a psa? No. A heri sani san e psa, na den konfo e wroko zodanig taki a man san de baka kasseri no e si den tra sani. Of a teri den sani, ma en anu doro tapu verschillende sani. Ma a sani dati a no wan gemakkelijk sani. Want a konfo musu kruderi nanga a man of a uman san de baka kasseri. Suku fu bren, mi no sabi san den e du. Fu suku fu du san den mus du, taki den tra sani e psa gewoon. Èn na wan powerful sani dape. Na wan bigi sani dape. Èn daarom, brada sisa, un mus sabi taki ala ten te wi e si taki, of te wi abi a firi taki yu wani lon go a busi, yu wani dyompo a liba, yu e bari, yu e sari, yu e dyeme, yu mus sabi wan sani. Ei, mi mus opo luku ini mi oso. Mi mus go taki nanga den bigi sama fu mi. Mi mus go taki nanga nana tata. Want a fasi fa mi e dyeme, fa mi e sari, fa mi e lon, fa mi e feti, fa mi e du ala sortu sani, a no kan. Wan libisma no kan abi disi ala ten, no. Èn mi na wan pikin fu a nana tata. Mi na wan pikin fu den wan san go a sabana, fu mama sei, fu papa sei. Mi na wan pikin fu den konfo fu mi. Èn mi sabi, mi abi konfo ini mi oso. Dan mi san abi konfo ini oso, dan sabi de. Sabi de. Èn di mi sabi taki sabi de, dan mi mus opo. Un no mus go wakti Jan, Klaas, Peter, disi, dati fu kon nanga mi. Fu kon sidon na mi sei, luku fa mi e begi, luku fa mi e taki nanga misrefi. No. Want di mi e go a grontapu, a mi wawan kon. Sonten tweeling kon. Sonten drieling kon. Ma den alamala abi den eigi pasi san den e waka. Den alamala. Tweeling, drieling, vierling, vijfling. Den alamala abi den eigi pasi. No wan fu den abi sama pasi. A no e bestaan. A no e bestaan srefisrefi. Yu ferstan, brada sisa. Èn daarom, san mi wani gi unu tide, brada nanga sisa, na wan sani san un musu lusu unsrefi. Lusu unsrefi helemaal fu a pisi dati konfo èn wani waka kon na oso, of de na oso kaba, ma den wani kon sori den asi, of kon sori lanti, of kon meki sabi taki ei, mi de na oso disi, èn mi wani kon taki wan tori. Ma a tori san mi wani taki, wan fuka de. Sanede mi no man kon helemaal? Dan brada nanga sisa, ini ala ten, pe yu de, a no trobi pe yu de, a no trobi oten, efu a dei of neti, altijd taki nanga den konfo fu yu. Èn piki den altijd. Efu un wani sori unsrefi, un sori unsrefi. Ma mi e begi unu, meki mi si, meki mi ferstan ala sani san un e du. Èn leni mi den tongo fu unu, dan mi de. Ma san e psa nanga mi, na sari, na bari, na lon, na feti, mi no wani. Un kon sori mi san mi abi fu du, fa mi abi fu waka, pe mi mus go fu lusu mi, fu fri mi uit a pisi sani disi. Omdat sanede, a no wan switi sani taki ala ten, want a pisi dati san e psa na bruya sani ape. Na bruya sani ape. Leki fa mi taki na ini a bifo, teki frantwortu ini yu oso. No poti yu oso na wan sei. Pardon. Dan yu go waka nanga trawan, famiri, siti, mati, ala sortu sani. Dan yu libi yu oso. A yu o firi later, a yu o bari, a yu o lon, a yu o feti. Omdat sanede, a yu wan o feti. Want ala sma, ala brada nanga sisa, den luku fu densrefi. Te yu si wan sma kon aksi taki kon nanga mi a wan obiakampu. Dan yu piki taki luku, mi no sabi, ma mi o piki yu. Sanede yu e taki dati? Omdat sanede, yu mus go krutu nanga yu bigisma fosi. Aksi den efu yu kan go. Èn efu den gi yu a piki, ya of nee, yu mus teri en. Yu waka go na a sma taki luku, mi no man go of mi kan go. So brada, so fini, klaar Kees. Ma yu no man taki direct, ya, ik kom ook. Want soms sma de nieuwsgierig, den wani sabi sani over a trawan tu, dan den e go. A no taki den wani go baka, no, den wani sabi sani. Soms sma nieuwsgierig. Son brada nanga sisa nieuwsgierig. Ma ini a nieuwsgierigheid den e poti densrefi, den e opo densrefi fu ala sortu sani. Yu e opo yusrefi gi den konfo fu yu, fu naki yu, fu strafu yu. Omdat sanede, yu no e arki. Yu no e arki yusrefi, yu no e du san yu musu du leki basi. Èn san mi wani taigi yu tu, brada sisa, a basi sani, a basi sani san yu a frantwortu fu de basi fu yu oso. Un mus abi na pisi dati tranga ini en. Un mus hori a pisi dati ini unsrefi srefi taki mi na mi basi srefi, èn mi na basi fu mi oso. Èn mi e tyari misrefi leki wan basi tu. Want dati na san tu toch. Yu kan taki a basi, ma yu no e tyari yusrefi leki wan basi. A no gi trawan, no, no. A no go sori trawan taki mi na basi, luku san mi e du, luku disi, dati, omdat daarom mi na basi. No. Yu sori yusrefi. A no libisma, a no konfo fu yusrefi, yu oso. Yu konfo, sori den taki yu a basi, yu e teki frantwortu. Wan so libisma den prei basi, kari densrefi basi. Soso fu poti trawan wan fasi meki trawan denki den na so. No, no wan libisma basi abra trawan. Libisma wani du en, èn den du en furu leisi. Èn den du en te nanga dei tide tapu a heri grontapu. Heri grontapu a manipulasi dati de. Èn daarom dati sonten son libisma e frede, e degedege. Te den si wan e doro, den no sabi fa den mus taki, den no sabi fa den mus du. Den poti densrefi so na ondro. No du en, brada nanga sisa. No du en. Son libisma taki no. Yu a no mi basi. Mi a mi eigi basi. Mi e du, mi e meki, mi e broko misrefi. A dati. Brada sisa, disi na a pisi san mi wani gi unu tide baka tapu a dei disi. Na a skoro, na a taki san mi kon taki nanga unu tide, abra a bari, a firi, a sari, a lon, e mopo na ini unsrefi. Brada sisa, tide ben de baka a program Akomfo na wi sani. Vandaag is zondag 5 juli 2026. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. Mi o luku even, want mi si taki a sani fu mi tapu no de moro, mi no sabi fu sanede. Mi no man si un nen moro, mi no sabi san psa. A ben de baka, a ben de, maar het is even weggegaan, weet ik niet waarom. Mi srefi no abi no wan idee sanede a pisi dati mopo. Maar ik ga even snel kijken, maar ik kan niks vinden wat er allemaal gebeurd is. Sanede mi no man si, oké, dati de baka. A ten mi a de, ma mi no man sabi efu a de echte, echte. Ik moet even weer gaan kijken, maar helaas, ik weet niet wat is gebeurd, maar den nen, un nen ben de, maar den nen verdwijn. Un nen ben kon op, maar helaas weet ik niet wat er gaande is, dati mi no man si un srefsrefi ini a chat moro. En ik ben nog steeds connected, maar mi no sabi san e psa, efu anything wan sani psa ini a program. Ala sani e waka bun, leki switi mensen, brada sisa, mi no man leisi no wan nen. Mi no sabi efu mi kan go puru en tapu na a website srefi en, nee. Even kijken mensen, even kijken als ik dat kan uitdoen, uithalen. Efu mi kan puru a bari. Maar mi no sabi efu mi kan du dati, brada sisa, ik ga even proberen. Luku efu mi kan du a pisi dati, maar anders kan ik, we luku even san mi kan du, even mensen. Mi bari. Dus mensen, mi kan puru a pisi dati, maar ik kan het helaas niet zien. En ik weet niet wat er gebeurd is, mensen, maar in alle geval, mi wani taki un alamala grantangi anga lespeki nanga sakafasi fu un kon arki a program èn kon luku a program Akomfo na wi sani tapu a dei disi, a mamanten, a bakana, a neti pe un mag de tide anga ala lespeki nanga sakafasi. Dan mi o bari un dya fu dya uit odi odi. Maar ik ben weer volgende week zondag weer met het programma Akomfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi obia, mi e bari un alamala wan bigi odi. Odi, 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 odi.